No niin, tänään on teisipäivä. Mä en tiedä missä kuupäivä. Aga tänään mä sanon The Fallout 4 kättä ja mä en tiedä missä valkoissa on pärillä paremmalleksi. Pohvisen. Ja yksi esim. Vielä. Mä ostin uudet eläintölle. Ja siis mä mietin, että mä vlogin sitä. Mä sain län Kristiinasse, siis on Kriskiga kokku, mis chillin temaga veidi, ostan talt tela ära ja siis ta on koju, või enne seda käin poes, ehitan sellise haige määnkive valmis ja mul on haige puin otsa ees. ja tehti on mänkevi valmis juba Fallout 4 jaoks. Ehk siis me lahku kuni neljapäeva hommikuni siit. Kui te mõtled, miks ma nii vaikselt räägin, siis ma põhimõtteliselt alles ärkasin, alles käisimegi pesus ja jah. Päris assaan ju. Aga praegu ma siin söön natukene kakao pudingut ja siis tegimegi grilltud võljab ja see on edasi, siis on mingi Rootsi mingi jura, ma ei tea, mis asi see on. Lõhn on nagu mingi rumkoolaga ja siis maitseb nagu mingi koka. Või ma ei tea, kas päris koka, aga märgi sellist. Ja siis mingi nelja aeg umbes trippin linna vist, sest Krisk saab vabaks mingi viis koolist ja no ma käin enne seda Falloudi järele ära, vist käin enne. Ja siis ma võibolla pool loogi teen uue teloga, et nagu võrdlus saada. Ja mul praegult on siin Rocket League's hakkan seda mängima, kuna sellel tuli mingi update välja, et mingi Mutator mashup, ehk siis no kuidas siin tõelda, et ma vaatan ikka, mis on selle lahti, vist ei saa. Aga sellised, nagu see on, muidu on natukene seda mängu, ehk siis teeb palli kas selliseks beachballiks, on mingi üldse kuubik pall, haige gravitation või midagi sellist. Et ma nii recordin ka seda seega. Ja ma arvan, et ma sõn ära, mängin natukene, sest on saatis ka just selle kutse ja siis põhimõtteliselt varsti lähengi. Lõpuks hakkasin liikuma siis, kell on mingi natuke peale 4. Ja ma liigun Kristiinasse mingi tunnikene pluss, või noh, mitte päris tunnikene, aga mingi sellist. Kris peaks ka tulema sinna siis mingi pool kuus. Saame kokku, käime Falloudi järel, saan telo ja siis võibolla teine osa vlogist on juba uue teloga. Ja siis muidugi noh, pean poes veel ära käima ja ma arvan, et minu on kuulda. Siis pean Falloudi jaoks nõdi astma. Aga ma toon tagasi, kui midagi huvitavat juhtub. Õues on selline haigit siit ilm ka, seega mingi täielik ideaalne ilm Falloudi jaoks ja selle pelamiseks. Aga puss peab mingi 7 minuti pärast, seega ma pean siin passima. Ja siis sõitma Vabaduse väljakule, sealt trollile ja siis Kristiinasse. Vaat seal on ne mõjula. Ehk siis ma olen põhimõtteliselt siis nelgida sellele. Ja siia ma oleks praegu tõelud on mingi selline baar või restoran või mingi sellist. Aga otsata siin Peeter Pitsa peal ikka. Palk on parem. Aga no see asub mingi 500 meetri kaugusel mu elamisest. Ja trollist John Cena vaina vaatamas sõitsin mööda peatusest vihtu. Pean nüüd kõndima Kristiinasse mingi parsar meetrit. Travi. Näete mida üldse näetegi, aga jah, mul on aku väga tühi. Ja sellepärast linnas ei
loukinat keritti kahjuksi. No natukkani sain aika kriskikää olemista saanta. Aga õnneks see mängu kätte ja telefoni ka seega kui jõuan, siis vahetan telearvalt must pilt, nüüd lõpub paremaks kuna valgus. Ja siis jah, võibolla rekordin Top Geari kutidega. Siis hakkan Fallouti pelama öö läbi, mis saab olema väga, väga ajuvaba. Aga ma lõpetan ära enne, kui mu akud jaoks saab ja mul jää see klipp alles, nagu enne ehtus. Jõudsin koju ja mängisin Need for Speedi Kriski ja Steniga tegin Top Geari. Ja nüüd on vist aeg Fallouti jaoks. Mängan siin plaadikeikka kõp samada ja ma sain sellise ajuvaba postriga ka saame suuga on hiljem seinale. Aga teine asi, mille pärast ma linnas käisin, oli telefon. Ja kui mõtlete, mis telefon, siis ma arvan, et sellest piisab vist näitamisest. iPhone. Kuna üks see telefon, mida ma praegu kasutan, on katki. Ja teine põhjus on see, et parem kvaliteet. Nagu näete, võrdlus praegu kõrvuti, see on vana, see on uus. Eriti pole vahet näha vist, nagu nii. Või on ikka tegelikult see, nagu iPhone on ikka palju parem, nagu valguse mõttes. Ja jah, kindlasti paljud mõtlevad, et miks iPhone, aga see on Androidi. Aga ma lihtsalt tahtsin nagu muudatust. Ja mul on selline mõnus sang. See on see, et ma mütsi kannan. Ja siis otsustasin iPhone'ile. Ja ma ei teagi, mis veel. Ma hakkan Fallouti mängima. Kohe varsti. Just tõmbas update ära. Ja siis passin üle pidaval, sest kell on praegu kohe 11. Ja ma võibolla teen veel mingi update'i vahepeal. Mingi sellise hetke sellise või teagi hetke update või midagi sellist. Aga 5C, kui te mõtlete, mis iPhone. Ja sinine. Mest ma ei tea, näetsin telefoniga. Jah, näetsin. Aga täna vlog ei ole vist nii nagu huvitaval olnud kui eile. Just sellepärast, et nagu mu selle telefoni akku lihtsalt ei tööta enam eriti hästi. Laeb pidevalt lihtsalt, vaata, kas sa fokuseerib üles tõra. No. Päralt on 23 prossa. Ja see läheb väga kiiresti tiheks, mis on väga perises. Ja ma mängin natukene veel Need for Speedi võibolla ja siis lähen Fallouti. Ja siis läheb hulluks ja Machine Race. See läheks ikka sellise suur mingi üle poole liitri vist. Ja ma üritin ühe käega selle postri lahti teha. Ja see läheb mul täpselt sinna, kui ma saan näidata. Võt. Sinna seinalle. Võt. Sinna. Iversoni kõrvale. Ja sinna läheb veel GTA 5 poster või no see map ja siis Witcher 3 omaga, siis mul on ka kõik juba siin välja võetud, see on Witcher ja see on GTA ja siis see on Fallout, aga ma üritan selle välja võtta ilusti nii kui te näete, siis see on nii-öelda Fallouti 4 pergid kõik, mis sa saad siin kõik lihtsalt olemas ja need on aju vabalt palju, need on kõik levelid või noh, nii-öelda need astmed, mis sa saad enda karakteriks teha ja see on aju vaba, et tahaks juba haigilt mängida. Laat kõriseb sees juba ja arvatavasti ma ostan ka kui näite mille
tapad selle season passi millalgi, vaatab. Aga kaum üks on Blu-ray. See on vist piisav juba näidata, et uus telefon ja mis vahepeal juhtunud on, plus mul on siin igasugust nädi, ma ei tea, pähkid, klups, ma ei tea, mida iganes seal. Mul on natuke hääl ära. Oi, tealt on juba järgmine päev, aga ma ei jõudnud lihtsalt vlogile lõppu teha. Ja mängis mingi 5-6 vist seda BF, või mis BF ja Fallouti. Ja nagu te näete, mu soeng on ikka selline päris mõnus, ma ei tea, mis mu juustel viimasel ajal on. Aga mängisin 5-6, ärkas mingi 3 aeg, kello 4 praegu. Ja siis praegu ma lõpetan ära selle vlogi, et ei taha päris sellist lambist lõppuga teha, aga mäng on ikka väga-väga ajuvaba. Ma olen mingi level 10 kohe. Ja need missioonid, kõik need, sa saad enda mingi baasid üles ehitada. Ja põhimõtteliselt nagu mingi Fallout Shelterid asju ehitada endale sinna. See on ikka väga-väga lahe ja mul on ikka veel see punn siin. Nagu seda on näha siin nüüd rohkem, noh, selle parema kaameraga. Aga ma hakkan editin selle vlogi nüüd arvutis ära. Ma loodan, et mul on lihtne seda footage'it iPhone'ist üle tõsta arvutisse. Ja ma ei tea, ma loodan, et ma saan homseks üles, ehk siis neljapäevaks. Aga ma ei saa muidugi kindel ka olla. Ma võin proovida. Aga jah, siin oli Remi ja näeme järgmises vlogis. Ah jah, üritame sel vlogiga 100 laiki kätte saada. Sest eelmine vlog tõi mulle sisse, ka mõtle mitte laiki, ruttu vaatan. Nii, eelmine vlog tõi sisse peaaegu vist 90 laiki, kui ma eksi. Võtsime ruttu ülesse selle. Eelmine vlog tõi sisse 88 laiki. Üritaks selle vlogiga 100 laiki kätte saada või? Aga siin oli Remi ja näeme järgmises videos. Davai. Siin ka punn putsi.